Halo? Yang ini. Coba. Tes. Itu tes sama. Cek aja. Cek. Cek.
Horas madihita salhuna amanami inanami doot akka yanakonami na posobulung sudeta heruas ni HKBP Depok Sada. Selamat hari Minggu jala selamat beribadah madihita. Tapahohoma tapasada marohata tapukama parminggota tapuji tuhata marede mahita sian bukede nomor 550 sia ayat sada rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan. Tanghon hamuma patik ni debata, patik perjolo satro di patik pasapuluhon, patik perjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanommu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodinasa di bagasa naik na di toruni tano, ianggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulahamu nasa silomu, alai yang goari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe,
na mangebati hutam. Ai di naonomari do ritoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doibana diari papituhoni. Di baheni do ubahen nadi pasi-pasu debata Jahoba ari paradian nanai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapomu donatorasmu asa martua ho, jala lileng mangolu di tano na dilehon ni Jahoba de batam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituan unang ho mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiahon. Unang ho olo maka tidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripa ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik nasa pului, odo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni aka na sogoroha diahu. Alaya sidorohaku di aka na meribu-ribu, aka na maholong ni roha diahu, naso mangalosi patiki. Rak mangidugo mahita tu debata laho bangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nao barat tu patik mi. Amin. Pauduk be marohata manopoti dosata maratangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami nadi banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardengan basa doho jala rodi saliling nililing na doasi ni roham. Sai marpamuati maroham dihajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jojo dohami mardosa maradopon ho, jala jojo do sungguli hami rimasmu, marhitesian pangalosyon nami. Dihatam, ale Tuhan Jahoba, say unang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tagbigima baga-baga ni debata taringot tu hasesahan di dosata. Para si roha jala perdengan basa do Jahoba,
Labat tarimas jala parasir roha godang. Dang dibahe tuhita hobbar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobbar akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka nakna. Asini rohani Jehovah di akka nabaka biari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata nagabe epistel di parminggota sadarion. Ima natar surat di 5 Musa 10 alu. Mamukka sianek 15 satro di ayat 20 tajahama marsikat soring. Panurirang sada songon awon. Patidangon ni Jehovah debatam siat tonga-tongami. Sian akaha anggim ibana tama tangihonom muna. Bisa ditampilkan lagi multimedia. Hujaha madihita. Hobbar tu saluhu naung pinangidoni roham sian Jehovah debatam di Horeb. Uju di ari perluhutani nimudo. Dang be tarpa bege-bege ahu suarani Jehovah debataku. Jaladang be terpaidaida ahu api na bolonon, asa unang mate ahu. Dungi Roma hatani Jehovah tu ahu, denggad dohata naninok ni nasidai. Ahu matutu patidakon sogot dinasida sada panurirang sian tonga-tonga ni haanggi nasidai, songon ho. Jala ahu mangalehon akka hataku tu bagasan pamanganna, gabe hatahononna tunasida saluhut na huhatahoni tuibana. Jadi manang ise na soolo tumangihon hataki, aka si hatahononna di bagasan sada guarhu, ikon ahu manguluhosa tuibana. Alai tung sura adong sada panurirang pagijang rohana makatahon sada hata di bagasan guarhu, so ahu madokon hatahononna manang panurirang na makatai marhitesin guarni akka debatasi leban ikon marutang hosa panurirang si songoni.
ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala naope opsa. Amin. Taha tidak kon maha porsiao tai, songon nahina tidak kon nidongata sa porsiao disadok portibion, ra mahita madok. Au porsia di bata Jehovah, ido ama pargogona suatu dosan, na tumo palangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe seto di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaun na bernit, di panguhuman ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banoto rudung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamon de bata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hatopan halak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate, do dihanguluan na sorasuda. Amin. Hujaha hormat ting masa di minggu sederion, minggu tanggal 20 Januari 2024. Bagian na perjolo goarni minggu. Goarni minggu sederion ima minggu Sabtu agesima manang 70 ari adorang sohe haheheon doho tema sotunggabi pertutuhan meradopon akadongan. Bagian na paduahon padidion na badia.
di hari Minggu tanggal 11 Februari 2024 di permingguan harian pukul 10 WIB dung 10 jamita patopawan ni huriata do padidion nabadia tuaka natoras nanaing mabuan ianakonna tu padidioni asaro merguru di hari Kamis tanggal 2 Februari 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja Huhud mabuan surat pengantar sian situa wik dohot akte lahir manang surat kenal lahir dana nanang terdiri bagian patuluhon maka tidakkon haporseaon di hari sadarion Minggu tanggal 20 Januari 2024 di permingguan potari pukul 10 WIB maka tidakkon haporseaon na masa halak na merbaju bagian napapaton ruas natabba mamukka sadarion Minggu tanggal 20 Januari 2024 gabi ruas ni HKBP Depok Sadama keluarga ni Amatta Aldimer Marbun Inata Tinurbaya Borogultum Rabdohot Opat Yanakon Inganan Nasida Kapung Pitara RT 07 RW 10 Kelurahan Pancoran Mas NIR 2042 masuk Tuwik Bethlehem Nasida Rosian HKBP Serengseng Sawah bagian napalimahon berita habuk niroha nah di hari Senin tanggal 22 Januari 2024 nunga jumulo marujungulu inata nonya situmorang Gusta Borusitangkar umur 67 tahun ruas ni huriata nasian wik Judea nomor register 1522 tu udean di hari Selasa tanggal 27 Januari 2024 di TPU Cisalak Layu Depok tumibuma tarapul keluarga na tininggal honna bagian naponopon pertanyaan bona tahun HKBP Depok Sada di hari Sabtu tanggal 3 Februari 2024 masuk pukul 10 WIB patopaun ni huriata do pertanyaan bona tahun HKBP Depok Sada maringanan di gereja pinangido tugano pengurus seksi guru sekolah minggu pengurus dohot anggota punguan kor pemusik dohot song leader suang songoni nang tim multimedia asaro maddohoti pertanyaan ini bagian napapituhon pamuhai pertanyaan wik di hari Rabu tanggal 7 Februari 2024 pukul 10 sia WIB ima pamuhai ni pertanyaan wik maringanan di gereja pinangido tugano punguan kor di HKBP Depok Sada asaro maddohoti jala patu begihon edde puji-pujian di pertanyaan ini bagian pawaluhon amplop pelean iuran bulanan manang tupak tu diakoni sosial huria khobar tu keputusan ni rapot huria para deon ni huriat tama amplop persembahan iuran bulanan dohot tupak tu diakoni sosial huria di si pasahaton tuganu peruas ni huriata marhite situa wik pertanyaan nabi jala di parade huriata do nang di pitu masuk ni gereja diganu permingguan disosoi tuganu peruas asa mardongan lasni roha pasahaton pelean iuran bulanan doh tupak tu diakoni sosial marhite perjolo situa wik pertanyaan na paduahon diganu permingguan marhite poti pelean bulanan narade di jolo ni pitu masuk gereja na patuluhon kiris manang transfer bank marhite rekening beri ni huriata huhut pasahaton informasi tu situa wik pertanyaan manang berdahara huria asa dititikon tu bulan Januari 2024 di pasahak ma peleani di bulan Februari nanaing ro bagian napasiahon dung sipul titing tapai hutma panorangion na pinasaha ni panitia pembangunan
bagian rasa puluhon titing nasujina hahon doho barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriyat marhite wa wik pertanyaan tabi songonima titing masa di huriatta di bagasan minggon saya di kita amang inang nahormati kami inang pendeta dan amang inang situa, amang inang na tua-tua nami di son, sekolah minggu, remaja, naposo bulung, sude jemaat HKBP Depok 1 yang kami kasihi. Di son jongjong doamang mewakili panitia pembangunan gereja HKBP Depok 1 ingin menyampaikan panorangian tentang rencana pembangunan gereja kita. Seperti yang sudah kita ketahui bersama bahwa panitia telah dilantik pada tanggal 14 Januari 2024 dan sesuai dengan buku rencana induk pengembangan pelayanan gereja HKBP Depok 1 tahun 2018-2027 menyongsong jubileum 50 tahun HKBP Depok 1 tahun 1977-2027. Suatu karunia bagi warga jemaat HKBP Depok 1 ketika 47 tahun yang lalu Tuhan telah menyediakan sebuah gereja untuk tempat beribadah di HKBP Depok 1. Salah satu gereja pertama yang berada di wilayah Depok. Sepanjang perjalanan pelayanan tangan Tuhan yang kuat dan doa dari seluruh jemaat tiada hentinya membentuk dan menopang HKBP Depok 1. Sehingga mampu menjalankan tugas gereja ini menjadi berkat bagi jemaat dan lingkungan sekitar. Untuk menunjang pelayanan gereja, maka dirasa perlu dilakukan pembangunan gereja baru untuk memenuhi kebutuhan pelayanan gereja yang berkelanjutan untuk masa mendatang. Adapun alasan utama yang mendasari dilakukan pembangunan gereja baru. Yang pertama, bangunan gereja kita saat ini sudah cukup lama. Struktur bangunannya sudah hampir 47 tahun sampai saat ini. Karena pada saat dilakukan renovasi gereja 20 tahun yang lalu, gereja kita tidak merubah struktur bangunan yang pertama dibangun pada tahun 1978. Salah satunya adalah gereja kita tidak merubah struktur bangunan yang pertama dibangun pada tahun 1978. Salah satunya adalah konstruksi tiang yang miring, mungkin kita lihat di sini, dan cukup banyak sehingga mengganggu kenyamanan kita beribadah. Dan untuk pertimbangan keselamatan dan kenyamanan jemaat, sesuai perkembangan jemaat saat ini, karena usia sudah 40 tahun saat ini, maka perlu dilakukan pembangunan gereja baru dan sarana pendukung lainnya. Kedua, sesuai dengan data statistik gereja, jemaat kita saat ini 1.200 kakak. Pertumbuhan jemaat yang pesat, gereja menyadari perlu ruang yang lebih memadai dan kenyamanan dan lebih fungsional. Gereja yang baru ini dirancang untuk dapat menampung lebih banyak jemaat, serta dilengkapi dengan fasilitas yang memadai, termasuk penyediaan tempat parkir yang luas di lantai dasar atau lantai 1. Hal ini akan memberikan kenyamanan dan kemudahan bagi kita semua dalam beribadah dan beraktivitas di lingkungan gereja. Yang ketiga adalah bahwa instalasi listrik gereja kita saat ini sudah rapuh karena sudah cukup lama dan sudah sangat mengkhawatirkan karena berpotensi kebakaran. Panitia telah menyusun timeline jadwal pelaksanaan pembangunan gereja. Panitia akan fokus pengumpulan dana dan perencanaan di tahun 2024. Perencanaan ini meliputi membuat konsep desain, skematik desain, desain development, sampai detail engineering design, serta rencana anggaran biaya pembangunan. Kami panitia telah berkomitmen untuk pelaksanaan pembangunan akan menyerahkan kepada konsultan perencanaan dan konsultan pengawasan. Konsep desain gereja kita akan disayembarakan dengan melibatkan warga jemaat yang berprofesi sebagai arsitektur dan masyarakat umum.
Kemudian untuk skematik desain dan desain development, pelaksanaan konstruksi, semuanya menggunakan konsultan. Direncanakan pelaksanaan pembongkaran bangunan gereja dan konsistori dilakukan awal tahun depan, tahun 2025. Pelaksanaan pembangunan ini kita harapkan selesai dalam kurun waktu 2 tahun, yaitu 2025-2026. Sehingga pada tanggal 27 Maret 2027, gereja kita direncanakan sudah dapat melaksanakan pesta jubileum 50 tahun HKBP Depok 1. Untuk mendukung pelaksanaan pembangunan ini sesuai dengan timeline jadwal pembangunan, tentunya Amang Inang harus didukung dengan dana yang tersedia. Dalam rapat huria pada tanggal 13 Januari yang lalu, gereja kita sudah memutuskan dan menetapkan bahwa Toktok Ripe pembangunan sebesar 5 juta rupiah bisa dicicil. Kami panitia mengajak seluruh jemaat untuk dapat berpartisipasi aktif, dan sebagai bukti nyata perlu kami sampaikan Amang Inang bahwa panitia dan Parhalado sudah menyampaikan komitmennya berupa janji iman, dan sudah terkumpul kurang lebih 850 juta. Tentu ini di luar Toktok Ripe 5 juta yang sudah ditetapkan di rapat huria. Kami percaya bahwa dengan pertolongan Tuhan dan dukungan doa penuh dari seluruh jemaat, kita dapat mewujudkan pembangunan gereja yang baru yang kita impikan bersama. Yang terakhir Amang Inang yang perlu kami sampaikan bahwa pada saat pembangunan gereja dibongkar, yang menjadi pertanyaan, kemana kita beribadah? Hal ini panitia telah merencanakan kalau bisa kita tetap beribadah di gedung serbaguna dan halaman serbaguna, dengan menutup lokasi akses ke bangunan yang dibongkar. Tentunya terlebih dahulu panitia akan berkonsultasi dengan konsultan agar tidak mengganggu dan memberikan kenyamanan kepada warga jemaat yang sedang beribadah dan sedang beraktivitas. Bapak Ibu Amang Inang, marilah kita berdoa dan mendukung pembangunan gereja ini, dan kami mengajak seluruh jemaat dapat berpartisipasi dan memberi bantuan dana demi terwujudnya pembangunan gereja HKBP Depok 1. Kami merencanakan lantai 1 atau lantai dasar adalah untuk tempat parkir, dan lantai 2 adalah untuk penopang ibadah kita seperti kantor, konsistori, ruang sekolah minggu, ruang para pendeta. Lantai 3 adalah ruangan kita beribadah gereja. Kiranya Tuhan mengabulkan segala doa dan permohonan kita semua. Tuhan Yesus memberkati kita. Terima kasih. Horas. Bulan saduri matahari
Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramoti ate-ate doho pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhu na. Dihamu damang dainang. Ala bulan sada dope on, jala momen tahun baru dope nina roha. Pos doroha adong dope di bagasta ropu-ropu ni kabang lonong manang kabang loyang. Alani hami keluarga si Mamora padita boru sirait pasahato tuhita saluna selama tahun baru madihita saluna. Molia tema hatane debata di mingguta sadarion diene doi ima sian sada Korintus bidualu mamuka mai sian ayat sada rodi ayat 10 tolu hujahoma di tonga-tongata songonon ma hata ni debata alai anggo taringo tujuhut naung pinelehon tabo tobe naung adong do parbinotoan dihita saluhuna na paburnak kodo parbinotoan alai na pauli-uli hondo iya holong ni roha na mangaripu naung adong binotona dang diboto dope pangalaho ni parbinotoan natama alai anggo adong na makaholongi debata ido na tinada ni debata ope taringo tu na mangato juhut nang pinelehon taboto do dang tutu adong begu di portibion jaladang adong debata dukon nasa sadai ayadong do tutu di luar debata na digijang nang di tanoon pe ailando di pardebata jalalando di partuhan alayanggo dihita hola sada do debata amai parmulaan ni saluhut jala hita do tu ibana jala sada do Tuhan ima Yesus Kristus parhitean ni saluhutna jala hita marhite hite ibana alai dang apala saluhutna napuna parbinotoani adong dope na mga tosa songopelean situtu ala somal di parhatutu begu gabe ramun rohana sida na hurang togui alai dang di bajonok si panganok kita tu debata dang nasurut hita anggo so tapangan jaladang umangat hita nang tapangan alai jaga mahamuso tunggabe partutukan dia kanagalei huasomuna ayadong mana marnida ho napuna parbinotoan odeng hudul marsi panganon di parsobau ni begu nang diadoban ni di sirohana na hurang togui mangatto juhut na pinelehon gabi mago maon binahen ni parbinotoan mi dongan nagalay dope na hinoppo ni hamamate ni Kristus alai molosongoni hamu mardosa dopa akadongan jala digugay hamu rohana sida na hurang togui na dopa Kristus do hamu mardosa disi di bahenya tong anggo targasi dodong akisyala si panganon na sotu pabe panganok kujuhu saleleng nai asa unang targasi dongaki
hubain ido yanggo sahana. Damang dainang dongan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Laho mamuhai jamita dia palatikion, adong ma sada barita namar dongan poda songon na barita nain. Di sada tiki adong ma sahala doli-doli mangarato maibana di Pulau Batam. Nungatung masa leleng ibana mangarato di Pulau Batam hurang lebih 5 tahun. Jala di sada tiki marsaka maibana mula maibana tuhuta bona pasogit. Tiki mula ibana dang sahalakna. Alai di buando sada anak boru nang tumasai uli. Tu bona pasogit tu jolo nina tua-tuan. Alai ia anak boruon halak Jawa. Jala silom dona sida. Tetapi dia mau menjadi sebagai orang Kristen asal masaut tu si doli-dolion. Dan sadia leleng akadongan dung sahak ma tu hutai tu masalas dorohanina tua-tuai bah mangoli nama anak buah baju kini narohannya tua-tuai. Alal nilas ni rohana saya diotang maka dong asih solhot, diotang mate tangga, diotang madongan sahuta, ai nunga adong calon naneng parumainna di bagasi. Dung saya akadongan marsogo nai pitor humalapu dona sida paju pangdok pangulani huria tu bagas ni amang paditai pabuahon aka situasi na di tonga-tonga ni keluarga asabui sau nasida anak nai doho calon parumain nai alai ahama di dok amang padita adong do ruhu na parjolo ikon tardidi nama gudang do nasida na paduahon dung tardidi nama godang ikon malua do nasida. Alai ada orang Somalua ikon marguru nasida di tonga-tonga ni huria kurang lebih 2 minggu. Alai saya dipaksa na inataido ay naleneng mayamang padita ibahato ma dang palabuhay nina alai saya totong do di pato orang amang paditaon taringo tu ruhu akristenon akadonga. Dia makadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus marsogo nai belaja ma inataon tuona tobis. Laho manuhor B2 daging babi. Jadi di lopai na taima tung maseta bodo lopa-lopana babi kecap. Dungi dia cuma nanang paruman nai asa dipangan. Mula-mulana ditolak dok. Aladang somal lo penasida mengalang B2. Tetapi karena rayuan calon ibu mertua, ujungna gabe uluma nasida mangan. Dan sehari tabu, 2 hari tabu, ala ditaboni B2 i. Ala ni makorolas ni roha madinatai, itu rumah lapu mainatai madapoton. Ima amang paditai didok masongonon amang padita buka coba gason lasia rohaku nina bahasa lasia rohamuna inang pokokna amang padita minggu depan ikut terpasu-pasu do anak kokku do calon paromaki ai nunga hutes calon paromaki ngau lu mangalang jagal baby ngau sarobang be nasida dohot hita nina akadongan. Alai ama alus ni amang paditai didok masongonon nauli doi inang. Ay tabo todo molo jagal baby na tabo doi. Sude do makalomohoni. Alai si panganon dang ojahani hapor siauta di halak Kristen. Alai nagabi ujahata dia dosa sitong na hata ni debata ido ujahani hapor syota iko marguru do nanang paruman midai nang dah oh ido amang ninna. Bapak Ibu jemaah yang terkasih dalam Kristus Yesus ra
olo do pangatusyota dia kanadeba, saya olo do hita kadongan, tapadomu-domu haporsiaon doho si panganon. Misalnya kadongan, molo dialang jagal babi berarti Kristen. Molo so dialang jagal babi berarti dan Kristen. Olo domu saya kadongan aladang dialang B2 gabita sangsihon haporsiona. Kita sodorkan makanan yang ada B2. Dia tolak. Olo tadok, ada Kristen kok, tadok songoni. Si pata olo do hita kadongan akasi songoni. Totu salah do akasi songoni ate. Dada si pangano nakina gabi o jahatta. Alai bagaimana kita mengerti dan mendalami firman Tuhan. Los ido ha ojahani hala Kristen akadongan. Domutusido akadongan turpu jamita di tikion. Nion ma surat ni Apostel Paulus tuhuria na adong na di Korintus. Karena ada suatu pertentangan di tengah-tengah jemaat Korintus, dia mai taringo si panganon. Didok nasida songonon, molo adong si panganon nang dipeleho tu akagana-ganaan, apakah itu bisa dimakan atau tidak? Nah dewa namandok dang boy dipangani, molo dipangan paburnakon dirita. Adong nama dok boy bisa, karena apa? Karena itu akan dikuduskan oleh Tuhan. Si panganon itu semua adalah halal. Adong nama dok songoni. Atong dia do natoho akadongan. Natoho Roma si Apostel Paulus di batorang masa si tongna taringo tu si panganoni akadongan. Dia mai taida makadongan di ayat sadai molonion rakmajo tajaha di ayat sada. Alai anggota ringo tujuh nang pinelehon tabotobe nang adong do parbinotoan dihita saluhuna. Na paburnakon do parbinotoan. Alai na pauliulihon do ia holong ni roha. Orang yang mengatakan pendapatnya A, pendapatnya B, alena takas sepintar-pintarnya orang memberikan pendapat ala ingot ma di atas ni parbinotoan ni ikon dirahut atau bersanding dohot holong ni roha. Dang boy parbinoto tai tapa burnang-burnang manak tapa ngasahon apalagi dia ka nomor sosial masyarakat. Misalnya akadonga songonon. Heado hubegi songonon. Maaf amang inang mulu adong silasapna ti sonok kamion, bulak silasapna. Mulu salasapna nina hera berbentuk tupudi hera o, oto inna. Sonok kami kan tupudi oto nina. Ale mulu adong satabi hitaon silasapna hera bentuk M, kan adong soni M. Malo nina. Mulu tadok tu akahumalian songoni akadongan. Olo do gawi partutukan hita. Olo do gawe si sogo hita alani akaparbinotoan akasi songoni. Alani do parbinotoan itu harus bersanding dohot holong ni roha. Parbinotoan ni ikon mangarahon holong ni roha do sasitongna. Jangan sampai ada yang tersinggung. Olo do musia kadongan ang napa malo-malohon alani malo ala tibo parbinotoan na. Songo sahala dadanak sukun amungna. Bapak, apa yang ada di rambutmu itu Nina? Mando uban. Oh, itu uban. Kok ada bisa uban Bapak? Ale ama alusnya amung nai. Itu gara-gara kalian. Disuruh bekerja tidak mau. Disuruh belajar tidak mau. Marah Bapak, stres Bapak. Sehingga banyak uban Bapak. Nina ibana. Tetapi ama alus ni geleng naon. Oh, pantasan ya Nina. Masukmu pantasan apa? Ya pantasan lah uban opung banyak
yang bapaknya suka melawak nina. Olo do si pata kadongan parbino totai gabi partutukan dia kadongan los ido topi ni hari minggu tahun didok songonon jangan menjadi batu sandungan terhadap sesamamu sotung gabi partutukon maradopon akadongan yamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus adong do muse dibagi hami songono carita mungkin hamu nga heari bagi hamu taringot carita angin puting beliung, angin topar, angin tornado. Jadi adong sada pertandingan. Ise naboy parjolo madabuhon herek. Natopet herekon marsigatung di bona ni kalapa. Ise na parjolo madabuhon ni gabe juara sada nina. Roma angin puting beliung. Taboto do molo puting beliung tung masai belgado anginon. Dia dapatkan si monyet ini. Semakin kuat puting beliung, semakin kuat juga pegangan si herekon. Songoni muse angin topan. Semakin kuat angin topang, semakin kuat pegangan si herekon. Dang dabu, song-songoni do nakin angin tornado. Ale Roma angin sepo-sepoi, madapoton nasi dadi dok masongonon kawan doh maawate di pertandingan non. Boy doa unian madabuhon hereki nina. Mekel masih tolu anginon di dok masongonon sedak kami nagogong, sedak kami namalo, sedak kami namorhaso dison soboy madabuhon lamaho sepo-sepoi halus do angin mi nina. Tetapi dengan santai datanglah angin sepo-sepo ini, dia mencilir di atas kepala herek itu, hiam-hiamu maherekon, modoma, dungi dia busoma, bus, dabuma herekon, isedo gabe pemenang, angin sepo-sepoi. Dia makadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus unang maadong hala Kristen mangasahon napapur nang burnakon dirina nang parbinotuana HP makorondosa tua kadongan na asing. Ido kadongan saya adong do mangasahon parbinotuana sa ibana do terus digicang so hiadi toru. Merasa paling malo. Alai rikodo dihita patoru-toron dirita. Merendahkan diri. Dan itu firman Tuhan yang dikatakan dalam Lukas pasal 13 ayat 11. Adi dok. Ainasa napatibo dirina. Ikondo si patoruon. Jala halak napatoron dirina ikondo. Nang hitap ya kadongan. Tetaplah merendah. Bukan untuk merendahkan diri kita. Tetap mahita patoru-torun diri tadang namantok hita di toru. Aido nadi pangido debata syak kita. Napa duahon turpukon taida dison songo dia do apostel Paulus mamodai jala mamopai huriai ima huria Korintus kalau Allah itu adalah Allah yang satu, Allah yang esa. Taidama di ayat onom. Molo di ayat onomon ijau hami ma dohot akka inanami amanami lansia. Rak mata jaha inang amang di ayat onom. Songonon mahata ni debata. Alai anggo dihita hola sada do debata amai parmulaan ni saluhut jalahita do tu ibana jalasada do Tuhani ima Yesus Kristus parhitian ni saluhut nai jalahita marhite hite ibana hola sana do debata dak 10
dan 20. Tetapi Allah yang kita kenal itu adalah Allah yang satu, Allah yang esa, marhite-hite anakna Tuhan Yesus Kristus. Manang ahapen wang keadaan tasonara kadongan, kalaupun kita bergumul sekarang, kalaupun kita merasa selalu menderita, kalaupun ekonomi kita merasa kita di bawah, kalaupun kita ada suatu penyakit yang tidak kunjung sembuh, dan igabe alasata gabe madau nang holang sian Tuhani. Tetapi ingat akadongan, semakin dekat saudara dengan Tuhan Yesus, semakin banyak pergumulan saudara. Karena hapor syaitai sedang ditempah, sedang diproses. Apakah saudara menjauh ataukah saudara semakin dekat? Tetapi ingat, orang nama ngasahon debata hidupnya akan diberkati. Ada amin? Laus ido hapor seon na sasitong na. Unang hato-hato madele, unang hato-hato marungu-tungu. Segala sesuatu di bumi ini ada proses indah pada waktunya. Amang inang nahinahulungan di bagasan Kristus Yesus. Di partikian si saunarion akadongan. Ahado sa sitong na pergumulan naman say belga di tonga-tongata. Boy may taalusi di bagasan rohata. Alay ingot ma molotadok nungalo jaaw. Dang margogo biyaw. Alay aha di dokhatan ni debata. Hamu akan naloja. Akan nasora. Roma hamu tu dia. Tu dah tu? Daun. Alay tu debata. Biarlah Tuhan yang menguatkan saudara. Bahasa hudok songonia kadongan. Na parpudion adong maruasta di Pakabaru manalepok kami songonon. Mungkin hamaguan maibana di Masna. Dung mago Masnai akadongan. Alay nga saya disukuni lau tu polisi mungkin tidak ada hasil. Dan jalan alternatif tu dia do ibana. Tu halak napistar ninna. Di do halak napistari ma songonon. Nama nako masmi ima nasolhok tu hamu. Na jok-jok tu bagas muna ninna. Saya dipikir-pikirin na tahun. Mbah, niodo saudaraku jala jok-jok do tu bagasu. Dan dia curigai dan dia tuding seperti itu. Muruk-muruk maibana, dia marah, kau mencuri masku. Ngudok kau tuhalat napistar nina ibana. Dapat do mas nai daung. Alai apa yang terjadi na adong ima? Parbadaan di tonga-tonga ni akana mar keluarga. Halak napistar, mololau hita tu halak napistar, isi do narotusi. Halak na naoto. Ay halak naoto do lau tu halak napistar reti. Berarti halak na laus tu datu berarti halak jala ala hita halak na marbisu do hita, halak napistar do hita, jala hot do hapor syota, so tung adong hita mangadu-ngadu tu akasi songoni. Alay pangasahon ma hagogoon na siya debata. Los ido di sosoon Apostel Paulus tu jemaat na adong di Korintus. Margogo mahita amang inang lau mangulahon lomo ni rohani debata. Amen martangi yang mahita. Dipuji rohanami mauho hale Tuhan debata nami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Molate male Tuhan asih doholong ni roham na pataro kami sa tonga-tonga ni udung-udung nami. Roh tu tonga-tonga ni corom. Lau marsaor do akadongan nami na sahapor siaon tarumobi marsaor. Marhite hatam na badiay. Molate male Tuhan di paingot hatam do kami ale Tuhan. Asa unang paburnakon
nang mga sahon parbinotoan nami. Alay mga sahon holong ni roha na syakoy, mga sahon hagogo na syakoy ale Tuhan. Salam tudengkan na jala tuturena parngulun nami si ganupari. Molate male Tuhan di hatam, pasu-pasu hatami di bagasan parnguluan nami. Leho matuhami todim perbadia asa diajari jala dirajai rohan nang pikiran nami. Asa salu aka hatan nang pambayanan nami maradopon hatam nabadiai. Molate male Tuhan, molotung di pataruho amanami inanami sudi salu ruas ni huriam di tonga-tongani joromon ale Tuhan. Ho mamasu sudi sandok ruas ni huriam. Pasu-pasu nani ula tangan nami, sinur mapinahan gabi nani ula lakona ketiga-tiga lancar mana sudah di perkantoran, nang saluk nale Tuhan asa saluhu makorhon las ni roha di hami, jalabui mapakon nami pasu-pasu mi laho paraton hatam marhite na adong di hami ale Tuhan. Ale Tuhan debata nami martangi yang duhami nang tua kadongan nami ale Tuhan. Nasoboy rado tami di tonga-tonga ni parminggon nami. Molo alania kalosok ni roha ale Tuhan tutuki roha nasida asalam turinggas na nasida mandohoti parmingguan. Molo alania kapar karejon ale Tuhan homanupa jala masu-masu nasida. Alai molo adong dongan nama ale Tuhan napeak pamatang nasida di rumah sakit nang di podoman nasida alani parsahiton totong lehon hai pason di pamatang nasida ima hai pason nasiko nasyakoi pasu-pasu nang owa nasi panganon nang gabi parhiti yang lau hama malum ni parsaiton nasida pos dorohan namele Tuhan hode bata pandau ni bolo na tu mangalehon hamalumon tuaka na marsai nang pele Tuhan martangi yang dohami di tonga-tonga di parmingguan namion. Asa ho mga leon hasa daon di tonga-tonga ni ruas ni huriam nang di tonga-tonga ni parhalado. Asa salu nasa program di tonga-tonga ni huriam HKBP Depok Sada boy tarulah kami di bagasan las ni roha. Atong ale Tuhan di boto hami do hurang sikko do parmingguan nami. Hurang sikko do ale Tuhan pamujon nami marada poko ale Tuhan ale pos dorohan nami di pasiko podo saluh nai di bagasan asi dohot holong ni roham atong jalo matangiang nang ele-ele namion hola mga sahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami uhut mandok molate tuho. Amen. Tapuji matuata marede mahita tapasa ma pelean 2A doho 2B tu pembangunan. Pasahat matur Yesus saluhut nangoluki rohanang pambahen aku saluhut natikiki pasahat matur Yesus saluhut pasat matu Yesus salut naguluki pakeoku matangaku mangulalo monai lakanang si manjojaku mangihutan tu hati pasahat matu Yesus saluhut nadiriki pasahat matu
dok ni Tuhaki. Ale ale ni Tuhaku, Adi gelar Jesusi. Upasat matu Yesus, saluhut na diriki. Upasat matu Yesus, saluhut na ngoluki. Tatangnya koma peliatau tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami nadi banu gijang. Hodo haroro ani saluhu seleoleho nadenggan doho nasa olibasa na mauli utus. Hupasat hami masian nanilehon mi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uak na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasia kami pilianon. Patimbulhon harajaumu di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileolehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok molate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi bono gijang. Sai pinarbadi ya maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomo ni roham di bono tongosongon nadi bono gijang. Lehon matu hamis sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa na berdosa tuhami. Unak kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asi marohana midahamu. Di dopakot Tuhan debata ma bohina Tuhamu. Jala di pasor madamena tu tondim amen.